بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадр-гӀазот дина толам баьккхинчул тӀаьхьа Бану КъайнукъаӀ олуш долу тайпа, жуьгтех цхьа тайпа ду иза. Пайхамар цаьрга элира: «يا معشر يهود أسلموا قبل أن يصيبكم مثل ما أصاب قريشا». ХӀай жуьгтий, ийман дила, Къурайшега кхаьччаг шайн кхачале, царна кхаьччаг шайн кхачале ийман дила, аьлла, бусалба дин тӀеэца. Цара элира: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, لا يغرنك من نفسك أنك قتلت نفرا من قريش كانوا أغمارا لا يعرفون القتال». ХӀай Мухьаммад, Ӏеха ма лолахь айхьа Къурайшах тӀом бан а ца хууш, я тӀом бевзаш боцуш болу нах байинера аьлла. ТӀаккха уьш айхьа байинера аьлла, Ӏеха ма лолахь боху. Баккъалла а хьуна хуур ду хьуна, тӀаме хӀара гӀуллакх далахь, тхо муьлш ду. Хьуна хуур ду хьуна, тхо саннарш хьуна дуьхьал цкъа а ца кхеттий, аьлла. Ткъа цу хьокъехь АллахӀ Дала аят доссийна: «قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد». Ала ахь керстанахе, керстаналла динчаьрга: шу эшор а бу, жоьжахате буьгур а бу. ТӀаккха ма вон боьрзу меттиг а ю церан, аьлла. ТӀаккха Ибн Хишама шен сиратехь гӀийла зӀенца дуьйцу, эцу Бану КъайнукъаӀ олуш долчу тайпана дуьхьал тӀом бира пайхамар, я тӀом бан асадира царна, и бахьана хӀун дара боху? И бахьана цхьа бусалба зуда хьаеанчу хенахь, церан базара, уьш а, и жуьгтий цу хенахь деши лелош, и ювелирный хӀуманаш ду, уьш лелош хилла уьш а. Цаьрга, цига хьаеача, цара хӀун дина, эцу жуьгташа, юьхь дӀакъевлина хилла иза. И ваха хиъча, цунна дӀа а тесна, цунна кочах хӀума а тесна, и хьалагӀеттича, цунна юьхь хьагучуьра йолуш. Иштта и агӀо йина аьлла дийцина. И хьалагӀеттича, цунна и юьхь гучуяьлла, эццахь оьгӀазлонца цхьана бусалба стаг хьалаиккхина, эццахь и жуьгти вийна, цул тӀаьхьа цара и бусалба стаг вийна, тӀаккха иштта царна юккъахь и хӀума доьзначул тӀаьхьа и тӀом хилар бахьана хилира иза аьлла. И, субханаллахӀ, и жуьгти хьалхе дуьйниг а Ӏадат ду иза, бусалба нехан тӀера и духар дӀадаккха гӀерташ. Тахана, للأسف الشديد, эр ду-кх вай, чӀогӀа гӀуллакх а хилла-кх церан. Тахана, субханаллахӀ, тахана а бу уьш, вай зударий, бусалба нехан зударий массо а дуьнен тӀехь а, уьш и эвхьаза баха гӀерташ, тӀедухна духар дӀадаккхарца, и гӀуллакх хили церан, дукха махкашкахь гӀуллакх хили церан. Тахана цхьа хан яра вайна, на хьиджаб доьхна юьртахь йоӀ хилча, зуда хилча, тамаш беш цунах. СубханаллахӀ, хьиджаб лелош, никъаб лелош хилла бусалба нехан зударий. Цхьа хан яра вайна тамаш беш иштта йоьхча, хьажахь, цецдолуш адам. Оццул чӀогӀа тишделла дара вай хьал. Тахана, алхьамдулиллахӀ, дуккха а йижарш, хӀара дин кхеташ, хӀара дин шайга дӀакхаьчча тӀеюхна хаза хьиджаб хила ма-еззара шариӀатехь. Шайн юьхь дӀакъовла аьтто болчохь, юьхь дӀа а къовлу цара. Юьхь дӀакъовлар иза элчан сахьабий зударш, элчан хӀусамнанош, цара къовлуш хилла юьхь дӀа. Мазхабашкахь, массо а мазхабашкахь хьахийна а ду юьхь дӀакъовлар. Даже и юьхь Ӏоврат яц аьллачара, и юьхь хаза елахь, цунах фитан хуьлуш далахь, дӀакъовла еза иза аьлла ара йолчу хенахь. Цундела юьхь дӀакъовла аьтто болчу меттехь зударша юьхь а тӀехь дӀакъовла еза шайн. И дӀакъовла аьтто боцучу меттехь, масалан, тӀаккха вуьшта хьиджаб лело еза, хаза шайн хила ма-деззара цу хьиджабех камаш болуш, шуьйра а йолуш, чекх са гуш йоцуш, дукха цхьа инзаре къорза къегина йоцуш, бӀаьрг тӀехӀуттур болуш, схьакъаьсташ дукха обычный тӀедугӀучу духарах. ТӀаккха чекх са гуш йоцуш, тӀелетта а йоцуш, иштта хила еза. Иштта, субханаллахӀ, цхьаболу йижарий йоӀарий а, цара хӀун до, тӀедуху и духар, меже дӀакъовла, амма тӀелетта хӀума тӀеюху. И тӀелетта хӀума тӀеюхаро хьан дӀакъовлуш йолу меже къайлаяккхарах хуьлуш йолу Ӏалашо ца хуьлу цунах. И Ӏалашо хӀун ю хьиджаб тӀеюхарх? Иза хьайн дегӀ ахь дӀакъовлар ду. Хьо арайолчу хенахь борша стагана хьох фитан ца хилар ду. Цу шайтӀано уггара стагана фитан деш долу хӀума хӀун ду, зудчунна царна деш ду цо иза. ТӀаккха хьайн тӀелетта лелош хилчи, хьан дегӀан чӀор гуш ца хиларх, ахь и тӀелетта тӀеюхча цунах фитан ца хуьлу боху ма дац, фитан хуьлу цунах. Я хьиджаб тӀейоьхна боху дац иза. Ахь хьайн дегӀан чӀор къайладаьккхина, амма АллахӀ Дала хьайга тила аьлла йолу хьиджаб ца тиллина ахь. Эцу хьадисо пайхамар аьлла долуш долу ши тоба шена гина а йоцуш йолу жоьжахати чу гӀур ю, тӀедогӀун духар долуш, дан а доцуш аьлла. Цу юкъа, эцу хьадиса юкъара ца йолу и. Цундела шуьйра хила деза и дегӀан меженаш тӀелетта иштта а йоцуш. ТӀаккха дӀахьаьжча тахана, субхьаналлахӀ, иза керста наха чӀогӀа бусулбанийн махкашкахь чӀогӀа болх бина, и бусулба зуда цо хьиджаб дӀаяккха, никъаб дӀаяккха. Тахана, субхьаналлахӀ, никъаб тиллина араяьлча, нахана мел тамашийна хета. Цхьадолу керстанийн махкашкахьа и никъаб тилла мага а ца до, запретить дина. ХӀунда? ХӀунда аьлча и цӀаналла, и целомудрие ца езан дела царна. Хьайн луъург юха йиш ю хьан, хьиджаб ма юха бах цара, никъаб ма юха. ХӀунда аьлча ахьа хьайн цӀаналлица, хьайн хазаллица кхидолу адам ма дай ахьа кхойкхуш. Хийла адам хьаьжча, и хӀума гича, хьажахь ша ларъеш ю-кх ши хӀусамдений бай, цхьанна а гойтуш яц-кх цо. Ма хаза хӀума ду иза, ма хаза ду иза, шега цхьа а адам хьахьош доцуш, нехан бӀаьргаш тӀехуьйтуш, шен дегӀан меженаш цо гойтуш йоцуш. Аьлла ойла йийр ю хьекъал долчу стага, хьекъал долу зудчо. Ахьа нахе тӀедугӀу бохуш кхайкхар ца дичи, хьан леларца уже даӀват хуьлу иза. И ца деза царна, и цӀаналла ца еза царна. ЛутӀ-пайхамаре ма-аллара цуьнан къомо: «Аравала, хьо баккъалла а цӀано езачу адамах ву», аьлла. Шаьш санна боьха ца хиларна. Махках вала. Цхьаболчу махкашкахь керстанех запретить дина иза. Ца деза царна иза. А кхидӀа мел долуш долу магийна ду церан. Хьан тӀехула маска а юхна лела йиш ю хьан иза. Даже хӀинца вирус йолчу хенахь масканаш тӀеюху, бах, амма никъаб юха запрет хӀинца а ша ма-ярра йиссина ю, бах. Хьо церан и тӀом а бусулба дин дуьхьал хилар, церан и шадерриг бусулба дин дуьхьал хилар, тӀаккха и жуьгтий хьалхе дуьйниг хьадогӀуш ду иза. ХӀинца сацаза а ду иза. ТӀаккха тайп-тайпана хӀуманаш юкъа йоху, соцсетеш юкъа йоху. Цигахь адамо ша выставлять деш. И выставлять дар, тӀаккха цхьа доккха хӀума а хеташ. Цунна дуккха подписчикаш хуьлу, юха цара лайкаш, ца лайкаш тӀетеӀча ахча хуьлуш. Юха иштта цунна, масалан, цо даьккхина ахча, цо ша дуьйцуш шен ахча оццул даьккхина, хӀоккхул даьккхина ша бохуш. Юха цунах тарбала гӀерташ нах хуьлу. Оцу инзаре дона система церан, массо а агӀор, массо а сферехь болх беш ма ю церан. Соцсетешка олу, газеташка олу, телевизоршка олу, киношка олу, программашка олу, массо а агӀор тӀом беш бу саццаз. Саццаз. Зударий, бусулба, даже бусулба боцуш болу зударий а, амма эхь-бехк бохуш долу хӀума ду цхьа, цунах бисхеш болу зударий, уьш шайн цунах баха гӀерташ. ХӀунда аьлча зударий эвхьазбевлча, дӀадаьлла иза адам телхаш ду. Пайхамар цундела ма шел тӀаьхьа ша шуна уггар дукха, шел тӀаьхьа шуна хир долу фитан хӀун ду? Ша дӀаваьлча хӀокху дуьнен чохь уггар доккха хир долу фитан хӀун ду? Зударий бу-кх аьлла. Зударий бу-кх аьлла. И тахана вайн гуш дерг ду-кх. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Бану Къайнукъаъ, уьш цара пайхамарца бина болу барт бохийначул тӀаьхьа. Жуьгташа барт бохийначул тӀаьхьа, и даим бу жуьгтий барт бохош. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах вовшах а тоьхна, царна дуьхьал Мединате тӀе Абу Лубаба а хӀоттийна, царна дуьхьал аравелира иза. Эскарна байракх хьош верг Хьамза бин Мутталиб, Хьамза, Ӏабдул-Мутталиб кӀант Хьамза а волуш. Цуьнга кӀай байракх дӀа а елла. Цул тӀаьхьа чӀогӀа тӀемалой бу шаьш бохуш хилла болу нах а, жуьгтий, шайн гӀап чу бевлира уьш. Шайн гӀопаш чу а бевлла, шайн крепость чу а бевлла, цу чуьра ара ца бовлара уьш. И бу-кх церан тӀом. И бу-кх церан тӀом цара бечу хенахь хуьлуш болу. Цхьана тӀехьа дӀалечкъаш, цхьана тӀехьара хьабеш и тӀом. Дуьхь-дуьхьал Ӏоттавалар дац церан. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна го бина и го латтийра 15 буьйсанна. Даг чу Дала кхерам теснера церан чӀогӀа. Цул тӀаьхьа элчано бохучу хӀуманна реза хила, цу хьукманна реза хила охьабиссира уьш. Ткъа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш махках бехира. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Убай, хӀара мунепакъ стаг, цо чӀогӀа дехарш дора пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏабдуллах бин Убайи союзникаш хир бу уьш цхьана хенахь. Эцу мунепакъ стага чӀогӀа дехарш дора уьш хьалха бита бохуш. Пайхамаре дехарш дина, иштта хьалха битайтира уьш, махках бехира уьш. Шайн зударшца, шайн доьзалца махках бехира, кхо де хан елира царна дӀабовла аьлла. Ӏубадат ибн Самит тӀехӀоьттира царна уьш махках баха. ТӀаккха Ӏубадат ибн Самита уьш сихха дӀа махках бехира цо уьш. Зубаба олучу метте кхаччалц цига дӀа а вахана, цигара дӀа уьш Шаме дӀабахара, цул тӀаьхьа и Ӏубада юхавеара. Цара элира Ӏубадате, кхин а цхьа жима шайна хан ло аьлла. Цо элира: «Валлахи, шен карахь хӀара гӀуллакх далахьара, ша оццул хан лур яцара шуна», аьлла. Хьо дийцарехь билгал долу вайна, мунепакъийн Ӏадат даима хилла шайн вежарий керстанах уьш кӀелхьарбаха гӀертар, цаьргахь цхьа дика лехар, цаьрга сихо еш хилар уьш массочу агӀор. Иштта Зулхьиджа 5-гӀачу дийнахь, 2-гӀачу шарахь хиджри, ГӀазвату Савикъ олуш долу гӀазот хилира. Савикъ аьлла иштта цӀе тиллина цунна цу гӀазота, хӀунда аьлча эцу гӀазотехь и савикъ бохуш йолу хӀума хӀун ю дуьххьара? Иза цхьа даар ду церан. КӀа далахь я мукх балахь, цунах и датта а доттий, тӀаккха и тӀада а деш, я тӀе хийца тӀадойла цара иза, я цхьа даьтта тӀе дуттийла, я моз тӀе дуттийла, иштта дууш даар хилла церан иза. Цунах аьлла и ГӀазвату Савикъ аьлла. Абу Суфьян, цо обет елла хилла, цо чӀагӀо йина хилла, ша лийчар тӀедоьжча, шен хи хьакхадалийтур ма дац Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал гӀазот даллалц, цуьнан асхьабашкара чӀир эццалц аьлла. Я хӀо хьадисехь боху, я дийцарехь боху имам Сухайлис Равдул Унуф аьлла жайни чохь, Суфьяну иштта и чӀагӀо яр, Абу Суфьяну, цуьнан керста ма вай иза, лийчар тӀедоьжча и чӀир доккхур дац ша аьлла, хи хьакхадалийтур дац ша аьлла. ТӀаккха церан а хилла-кх уьш боху керста боллушехь лийчар тӀедоьжча, хица луьйцуш лийчар тӀера доккхуш. Иза хила там болуш ду, иза диссина хилла боху ИбрахӀим пайхамарах, ИбрахӀим пайхамарах диссина долу хӀуманаш хилла цара цхьадолу цу керстанаха лелош долу. ХӀунда аьлча цу керстанаха шаьш ИбрахӀим дин тӀехь бохуш ма хиллий цара. Цара цу ИбрахӀимах диссина долу цхьадолу хӀуманаш лелош хилла. Вот и цхьадолчу хӀуманах ду хӀара а цаьргахь диссина цара лелош хилла долу. И чӀагӀо йина хилла Абу Суфьяну ша чӀир эццалца, Мухьаммадера а, цуьнан асхьабашкара а, царна дуьхьал тӀом баллалц, гӀазот даллалц, ша лийчар тӀера доккхур ма дац аьлла. Цул тӀаьхьа 200 стаг вовшах а тоьхна, ша биъна дуй кхочушбан хьавеара Абу Суфьян Мединат йистошка буьйсанна. Бану Надир олуш долу жуьгтийн тайпана долчу тевжира уьш. Хьуяй бин Ахтаб волчу веара иза неӀ тоьхна, делахь цо неӀ хьа ца елира цунна, иза кхеравелира. Цул тӀаьхьа Саллам ибн Мишкам волчу вахара иза. Иза Бану Надири эла вара иза цу замангахь. ТӀаккха церан хазнаш ларъеш верг вара иза, цо пурба даьккхира ша чу вита аьлла, цо чу а витира иза, цунна хьошалла дира, цунна къаркъа а делира. Цул тӀаьхьа иштта хьал дӀадийцира цо. Ша Абу Суфьяну веана волуш волу хьал дӀадийцира, вукху пайхамарах лаьцна цунна йолу информаци дӀаелира цунна. ТӀаккха Абу Суфьяна Къурайшах болу цхьа нах эцу Мединат йисте бахийтина, цара цигахь йолуш йолу меттигаш до латтанаш, дӀадийна долу латтанаш, тӀаккха хӀара пальманаш, цу хенахь пальма даар ма дай, бусалбанийн цу хенахь эца финикаш юуш иштта, и коьрта даар долуш Ӏаш ма бай уьш. ТӀаккха уьш дагайра Сулайман, мила воккху Абу Суфьян дӀабахийтина болчу наха дагайра уьш. ТӀаккха эцу бешнаш, эцу латтана тӀехь ансаршах цхьа стаг карайра царна. ТӀаккха иза цуьнца кхин цхьаъ а, кхунца союзехь хила волуш волу, и шиъ вийра цара. И шиъ вен а вина, цул тӀаьхьа бевдира уьш цигара. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш лохуш аравелира ансарш, мухӀажирш, 200 стаг вовшах а тоьхна. Абу Лубаба Мединате тӀе а хӀоттийна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ара велира. Делахь а Абу Суфьян а цунна цхьаьнаберш уьш бевдира. Уьш бевдира, шайгахь долуш долу и даар, и савикъ олуш долу даар вахьа а кхуьйсуш дӀабевдира уьш. Уьш вахьа а кхуьйсуш, хӀунда аьлча цара даздинера церан бахар. Цундела и дӀа а кхуьйсуш, шайн ма-хуьллу уьш дӀа а кхуьйсуш, генна дӀабахара уьш, иштта кӀелхьарбевлира уьш. Къаркъаратул Кудр олуш долчу метте кхаччалц пайхамар дӀавахара, цигахь цул тӀаьхьа уьш уже дӀабахана карийча, бевда карийча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юхавеара иза. ТӀаккха пайхамаре элира сахьабаша: «ХӀай Делан элча, вайна иштта и гӀазот хилийта аьлла, и гӀазот хиларе иштта хуьлуьйтур дарий аьлла. ХӀунда аьлча гӀазотехь тӀом бар, мостагӀчунца дуьхьал кхетар ду-кх. Делахь и ца хиллехь, иштта хуьлуьйтур дарий хӀара поход, гӀазот лорур ярий аьлла». Пайхамар: «НаӀам», элира, «хӀаъ, хир ду», аьлла, гӀазот хир ду. Цундела цара и даарш вахьа кхуьйсуш дӀабахана уьш, цигахь бусулбанаха и даарш церан, и даумнаш хьаэцна цигахь. Цунах цӀе тиллина, цунах гӀазвату Савикъ аьлла. Иштта Зулхьиджа баттахь шолгӀачу шарахь хиджри Ӏусман ибн МазӀун олуш волу элчан сахьаби дӀакхелхира иза, мухӀажиршах чӀогӀа хьалха ийман диллинчарах ву иза, тӀаккха дукха хӀо бусулба дин тӀехь къахьегначарах ву иза. Ӏусман бин МазӀун иза, цо аьлла, то есть Ибн Исхьакъо боху, цо бусулба дин тӀе маца эцна, 13 стаг бусулба дин тӀе эцначул тӀаьхьа тӀе эцна цо аьлла. СубхьаналлахӀ, хӀо дуьнен тӀехь вайталгӀа стаг хилла-кх иза дуьххьара, хӀара пайхамар веначул тӀаьхьа бусулба дин тӀе эцначарах. Иштта Хьабашате хӀижрат дина хилла цо, тӀаккха иза, цуьнан кӀант Саиба дуьххьара хӀижрат дина. Цул тӀаьхьа бусулба нах, Къурайш бусулба дин тӀе эцна и хабар даьржинчу хенахь, юхабаьхкина болу бусулба нахаца юхавена хилла иза. Цул тӀаьхьа хӀижрате, Мединате хӀижрат дина цо. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцначарах ву иза. Ӏибадатехь чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат деш хилла ву иза. Инзаре чӀогӀа дийнахь марха кхобуш, буьйсанна дӀахӀуттий ламазаш деш. Даже цхьадолу хьанал долчу хӀуманах а дӀакъаьсташ, зударех дӀакъаьсташ, даже элчане, Ӏалайхиссалату, пурба даьккхина хилла цо. И ша, и ваӀа мегар дарий ша аьлла. Зударшца цхьа а ойла ца хилийта. Бухарис, Муслимс дийцина, СаӀд бин Аби Ваккъасо элира: «رد رسول الله صلى الله عليه وسلم على عثمان بن مظعون التبتل، ولو أذن له لاختصينا». ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусман бин МазӀунна, цо пурба дехначу хенахь зуда а ца ялош, и цунах дӀахаьдда Ӏа мегий ша аьлча, пайхамар запретить дира цунна иза. Ца мега аьлла, и цо аьлла долуш долу хӀума, и мегий аьлла цо дехна долу хӀума юхатуьйхира иза. И цо пурба делла хиллехьара боху, لاختصينا, то есть оха тхайн шахӀват дӀадоккхур ма дара. ТӀаккха и ваӀар бохуш долу хӀума лелор ма дара шаьш. Кастрировать бохуш долу хӀума и шайна дийр ма дара боху, и пурба делла хиллехьара. ХӀунда? Ӏамал-Ӏибадатехь совбовла. Оццул чӀогӀа хилла-кх церан Ӏамал-Ӏибадате йолу марзо. Делахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и мага ца дира царна. ХӀунда аьлча и мага ца дарехь алсам пайда болун дела. ХӀунда аьлча бусулба нах ша верриг я дукхах болу хьал, Ӏамал-Ӏибадат чу а боьллуш, уьш зударий бахкор доцуш дӀахаьдчи, хӀун хир дара? ТӀаккха, масалан, зударийшна юкъахь къинош даьржар дара. Бусулба нах кӀезиг хир бара. Керстанашна дуьхьало я, джихӀад я хила безаш болу бусулба нах дебар, иза хир дацара. ТӀаккха дуккха-дуккха зенаш хир дара цигахь. Цундела АллахӀ Дала вайна динчу диканах, хьикматах ма ду уьш, и зударий бахко хьанал дар а, цхьаъ ялийна ца Ӏаш, йиъ яло а. И Ӏусман бин МазӀун, АллахӀ къинхетам бойла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дозалла ду цунна доккха. И дозалла Бухарис дийцина. Умм Ӏалас дуьйцу: «رأيت لعثمان في النوم عينا تجري». ГӀенах гира суна боху, Ӏусман бин МазӀунна цунна татол ду бохуш, иштта хи гира шена. Элчанна тӀе а еана, и дийцар, и шена гина гӀан-набар дийцира ша, пайхамар элира: «ذاك عمله يجري له». Иза цу Ӏусмана йина Ӏамал ю цунна кхидӀа лелаш. То есть и велча дӀахаьдда а йоцуш Ӏамал ю цунна иза, Дала цунах ял луш. Ӏусмана иза вехаш стаг хилла, иза даьхни долуш, сагӀа чӀогӀа луш хилла ву иза. Хила там бу-кх Ӏусман бин МазӀуно цхьа дика дан а дина, Делан некъа тӀехь цхьа лелаш долу сагӀа даккха а даьккхина, и сагӀанах хӀинца а шен, тӀаккха цу хенахь а шен каш чохь волушехь, и Ӏамал Цунна мел ю нах, цунна пайда мел ю цунна ял хуьлуш. Иштта гӀароллехь лаьттинчарах а ма ву Ӏусман. ТӀом бечарах а, Бадр гӀазотехь тӀом бинчарах ву иза, АллахӀ Делан мостагӀашна дуьхьал. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлла: «كل ميت يختم على عمله إلا الذي مات مرابطا في سبيل الله». ХӀора веллачу стеган Ӏамална тӀе мухӀар тухуш ду, Делан некъа тӀехь гӀароллехь лаьттинарг висналц позицехь. «فإنه ينمو عمله إلى يوم القيامة». Цуьнан Ӏамал къематде даллалц дебаш совйолуш дӀагӀур ю, «ويأمن فتنة القبر». Каш чохь хир долчу зерах кӀелхьарвер ву иза, мокъаза хир ву иза. Я маьрша воккхур ву иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла цунах. Кхерамазаллехь хир ву иза. Иштта Пайхамар аьлла: «رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه». Делан некъа тӀехь гӀароллехь латтар цхьана дийнахь, цхьана буса. Иза гӀолехь ма ду, баттахь марха кхобучул, баттахь ламазехь лаьттачул. «وإن مات جرى عليه عمله الذي كان يعمله، وأجري عليه رزقه، وأمن الفتان». Иза велчи, и гӀароллехь лаьтташ волу, и мурабит позицехь лаьтташ волу, и мужахид велчи, АллахӀа цуьнан Ӏамал кхидӀа а дебош лелор ма ю цунна иза. То есть цунна кхидӀа а Ӏамал еш санна ял хир ю цунна. ТӀаккха Дала цунна рицкъа а лур ма ду, «وأمن الفتان». То есть каш чохь хир долчу Ӏазапах а, тӀаккха маьрша хир а ма ву иза. Цундела Ӏусман бин МазӀун, хила там бу цо сагӀина делла, цунна и лелаш хила и сагӀа, тӀаккха и сагӀина наха пайда мел оьцу Ӏамал, цу Ӏамалх цунна ял хуьлуш а. Хила там бу иза, цо дина долу гӀароллехь, и гӀароллехь лаьттина, позицехь лаьттина бусулба нахаца, керста нахана дуьхьал и ял йолуш а. Иштта кхоалгӀа шо хиджри хьан тӀедеара, кхоалгӀа шо хиджри тӀедеача Мухьаррам, уже бутт юкъ баьллачу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира 200 сахьабийца Бани Сулайм олуш йолчу метте, эцу тайпана дуьхьал. ХӀунда аьлча Пайхамарна хезна хиллера, и Бану Сулайм бохуш долу тайпа ГӀатафан уьш вовшах кхетта аьлла. Къаркъаратул Кудра олуш йолчу меттехь. Цу Бану Сулайми хи долу меттиг ю иза, цигахь вовшах кхетта уьш Пайхамарна дуьхьал аьлла. И хабар кхаьчча Пайхамар аравелира. Пайхамар ца Ӏийра уьш хьан бахкалц. Пайхамар и шен хабар хьан ма кхаьччехь, Пайхамарна хабар хьан тӀедахьаш, цунна массо а меттехь нах бара. Тахана лелачу дешнашца аьлча шпионаш эр ду-кх вай. Иштта хабар элчанна хьан тӀедахьаш, Пайхамаре или разведка эр ду. Иштта разведка яра, тӀаккха цхьаберш цу керста наха болу шпионаш бара. Уьш вовшахкхетий хи ма хиъна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал дӀа аравелира. И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀуш вуй хиъчи, уьш дӀабахара, цхьа а дуьхьало ца еш. Эцу гӀазотехь байракх дӀаелира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалибе. То есть Ӏали ибн Аби ТӀалибе. Ӏелига дӀаелира. ТӀаккха цундела керста нахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а агӀо юьтуш ца хилла Мединате тӀелата. Шен хезчехь, уьш вовшах бетталуш бу, цхьа хӀума ду аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀавоьдуш хилла. ВогӀу аьлча, кхерам тасалуш хилла церан дегнаш чу. Цу керстанийн дегнаш чу кхерам тасалой, тӀаман чӀогӀа вовшахкхеташ берш бовде дӀасабовлуш хилла. ТӀаккха Ӏарбо олуш кица ду-кх: «من لم يغز يغزى», аьлла. ТӀелеташ воцучунна тӀелетар бу олий. Хьо дӀа ца вода, хьуна хьан тӀебогӀур бу боху санна, иштта маьӀна ду цуьнан. Иштта Мухьаррам баттахь, эцу хиджри изза эцу кхоалгӀа шарахь, иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 400, тӀаккха 50 стагца аравелира иза. Инзаре дукха адам дара Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь. ТӀаккха Мадинате тӀе Ӏусман бин Ӏаффан хӀоттийна. Аравелира иза ГӀатафанний, Бану СаӀлабай олуш долу ши тайпа Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал тӀом бан вовшахкхетта аьллачу хенахь. ТӀеловта гӀерташ бу уьш Мединате. И хабар шега хьакхаьччи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къонахий эцна дӀа аравелира иза. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀуш ву аьллачул тӀаьхьа уьш ша бевдира. Бовда а бевдда, лаьмнаш бохье хьалабевлира уьш. Лаьмнаш тӀе иштта дӀасабаьржира уьш. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хи долчу дӀакхечира, иза Зу Амр олуш долу. Цигахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату, и военный лагерь шен дӀахӀоттийра. ТӀеман кечам шайн цига дӀа а хӀиттина Ӏийра уьш ша. ТӀаккха дуккха а догӀа а диира цигахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бедарш тӀада а еш. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀа догӀучу хенахь шен бедарш дӀаса а яржийна, дитт буха дӀатевжира иза. Ткъа шен бедарш а дӀасаяржийра цо, якъаяртархьама. Мушрик нахана пайхамар гуш вара. Бусулба нах шайн цхьацца гӀуллакхаш деш занят бара уьш, мукъа бацара уьш. Ткъа мушрик наха цхьа чӀогӀа майра стаг, ДуӀсур ибн аль-Хьарис бохуш, цхьа майра стаг вара и, цу мушрик наха. И ваийтира-кх пайхамар ве аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вогӀуш вуй гуш цхьа а хӀума дацара, и шена тӀехӀоьттича-м пайхамарна ца хиира иза. Шаьлта а даьккхина. Цу стага элира: «من يمنعك مني يا محمد؟» аьлла. ДуӀсура элира: «ХӀай Мухьаммад, хьан ларвийр ву хьо хӀинца соьх?» аьлла. Пайхамара элира: «АллахӀ, АллахӀ Дала ларвийр ву-кх со». Джибрил, Ӏалайхиссалату вассалам, и доьссинера, Джибрила и стаг, и ДуӀсур, нахана тӀе хӀума тоьхна, дӀавахийтира иза кхоьссина. Цунна иза карара шаьлта а охьадуьйжира. Цул тӀаьхьа пайхамар шаьлта хьаэцна, элира: «من يمنعك مني؟» Соьх хьо хьан ларвийр ву хӀинца аьлла. ХӀинца хьан ларвийр ву хьо соьх аьлла. ТӀаккха цу стага элира: «لا أحد», цхьаммо ларвийр вац-кх аьлла. Цул тӀаьхьа шахӀадат далийра цо. ШахӀадат далийра цо, элира: «ولا أكثر عليك جمعا أبدا», аьлла. Цкъа а кхин хьуна дуьхьал вер ма вац ша, я адам хьуна дуьхьал дохуш вовшах тухур ма дац ша аьлла, чӀагӀо йира цо. Бусулба дин тӀеийцира цо. ТӀаккха и юхавеара, и стаг юхавеача цара элира: «ХӀой, декъаза ма вала хьо, хӀун хилла хьуна хила? Вен хӀунда ца вехьа иза?» аьлча. Цо элира: «ВаллахӀи, цхьа веха стаг вара, цо иштта шен нахана тӀе хӀума туьйхира цо. فوقعت لظهري, букъ тӀе шу аркъал охьавуьйжира со. فعرفت أنه ملك, тӀаккха хиира-кх шена бах иза малик дуй Дала даийтина. ТӀаккха ша тоьшалла дира-кх аьлла. Тоьшалла дира ша, пайхамарна кхин дуьхьал вер вац ша аьлла, чӀагӀо йина ша. Цул тӀаьхьа шен къам бусулба дине кхайкха волавелира иза. Цу хьокъехь доьссина ду аьлла цхьаболчара хӀара аят. ХӀай ийман диллина, يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. ХӀай ийман диллина болу нах, АллахӀан ниӀмат дагадаийта шайна. إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم. Цхьана нахана ниъчу хенахь шайн куьйгаш шуна тӀе даржадан, فكف أيديهم عنكم, АллахӀ Дала церан куьйгаш шух юхатуьйхира. واتقوا الله, кхера АллахӀах, وعلى الله فليتوكل المؤمنون. АллахӀан тӀе болх буьллийла муъмин нах аьлла. ТӀаккха дийцар Табакъатул Кубра, Бидая ва Нихая, Далаилун Нубувва аьлла долу жайнашкахь хьахийна ду. Кхунах терра кхин цхьа дийцар ду, иза Бухари, Муслим чохь деана ду. Ну, цигахьа иза схьадогӀур ду вайн тӀаьхьо. Иза кхунах тера ду иза, ну, цигахьа эцу стага бусулба дин тӀе ца оьцу. Кхузахь хӀокхо, хӀокху ДуӀсура бусулба дин тӀеэцна. Иштта гӀазоташ дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу Бадр гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.